Nuummi niuernermi ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagaluit unitsinneqarput. Ilinniakkat aallartinnissaannut atortussatigut aningaasaliissutitigulluunniit akuerisaasunik tunngavissaqannginnerat pissutaasoq Ilinniartitaanermut Naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Eqqugaasut ilagaat Alexander Dahl taassuma ippassaq paasivaa ataasinngorpat ilinnialissanani. Pakatseqaamik piareersarnikuugaluarama atualernissamut. Suliffinni soraarimanikuuvunga. Atuarfissaagaluarama allaat unitsinnikuullugu. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kim Kielsenip Siumup siulittaasuattut ingerlaannarnissaa immikkoortortaqarfiit amerlanerpaartaasa kissaatigaat. Tamannalu siulittaasup nuannaarutigaa. Tunuaqqusillutillu atsiornikut arfineq-marluk eqqissinngippata qinersisoqaratarsinnaasoq Siumut siulittaasuata oqaatigaa. Det duer ikke. Kim Kielsen Siumumi siulittaasuuginnarnissaa partiip immikkoortortaqarfissa 34 kissaatigaat. Tamannalu Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Tassa soorunami nuannarivara tatiginninneq taama annertutigisoq. Kim Kielsen tunuaqqusisunut kinguneqartitsinianngilaq. Taakkuli eqqissinngippata qinersinissaq aqqutissaaratarsinnaavoq. Tassa nalilersuisariaqassuunga assigiinngitsunik, periarfissanik assigiinngitsunik ujartuillunga. Aamma periarfissaq ataasiuvoq, periarfissat ilagivaat qinersititsinissaq. Tunuaqqusillutik atsiortut maanna arsaq paarivaat. Tassa susoqarnissaanik aalajangiisooqataaratarsinnaapput. Kim Kielsenilu neriuppoq immikkoortortaqarfiit amerlanerussuteqartut kissaataat tunuaqqusisuniit eqqarsaatigilluarneqassasut. Oqaatigerusuppara immikkoortortaqarfiit oqariartuutaat ersareqqaaq. Neriuppunga aamma nammineq taakkua nalilersueriarlutik aalajangiiumaartut qanoq arlaannik. Ikerinnakkullu qinersisoqariataassagaluarpat Kim Kielsen qineqqusaaqqinniarpoq. Tassa qinersisoqariasaassappat uani arlaatigut maani ikerinnakkut taava soorunami pisussaaffigivara taanna sassaqqinnissaq. Kim Kielsen Siumut siulittaasuattut eqqissisaanianngilaq, naaperiuteqarnissamut suliat tullersortaata tigummivai. Karl-Kristian Siumumi suliat ingerlaterujussuai, tassa aamma taanna isumaqatigiissutereernikuuarput. Tassa Siumut Inatsisartuni grupperivaa, gruppeformanderivaa, taavalu tassani aamma isumaqatiginikuuvugut Karl-Kristian suliaq taanna ingerlaterujussuussagaa suliaq. Taava siulersuisuunerni soorunami suliat aamma qaqitassat peqarpata qaqitseqataajumaarpunga uanga tassani. Sooruna Karl-Kristian Krusep taanna suliassaq tigusariaqaraa illit siulittaasutut tigunagu? Uani tassani isumaqatigiissutigigatsigit tassa gruppeformandip taanna suliassaq tigummissagaa. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagaluit unitsinneqarput. Ilinnialertussaagaluillu 12 kingunerisaanik ilinnialissanngillak. Ilinniakkat aallartinnissaannut atortussatigut aningaasaliissutitigulluunniit akuerisaasumik tunngavissaqannginnerat pissutaasoq Ilinniartitaanermut Naalakkersuisoq paasissutissiivoq. Alexander Dahl niuernermut ilinniarfimmut bachelorinngorniarluni ataasinngorpat atuariartortussaagaluarpoq. Ippassarli paasivaa ataasinngorpat atuariartortussaanani. Pakatseqaamik piareersarnikuugaluarama atualernissamut. Suliffinni soraarimanikuuvunga. Atuarfissaagaluarama allaat unitsinnikuullugu. Ilinniarfiit marluk nutaat aallartissinnaanngitsut tassaapput nuna tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarneq aamma aningaasaqarnermik nukissatigullu sillimmatinik aqutsinermik bachelorinngorniarneq. Ukioq manna aallartinnissaat siornaalli pilersaarusiorlugu aallartinneqarsimagaluarpoq. Siden 2017 har vi fået at vide, at vi skulle arbejde hen imod, at vi skulle starte bacheloruddannelse op. Bachelorinngorniarnissamik aallartitsinissaq 2017-imili sulissutigissagipput paasitinneqarpugut. Ukioq mannalu aggustimi aallartinnissaa pillugu Naalakkersuisoqarfik atorfillit inatsisilerituut pisortallu arlaleriarluta oqaloqatigisarsimavagut. Tamannalu tunngavigisimavarput. Så det har været vores forudsætning for det. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger tusagassiuutinut nalunaarummini ima allappoq. pisimasoq ilungersunarluinnartutut isigivara. Tassami ilinniagaqarniartut ilinniarlutik aallartinnissaminnik takorluuisimagaluartut akunnattoortinneqarput. Ilinniakkat neqeroorutiginissaannik suliaqarnermi kukkusoqarsimavoq. Pineqartup iluani inatsisit maleruarnagit pisortat ilinniarfiutaat ilinniakkanik neqeroortussaanngilluinnaraluarpoq. Alexander Dahl ilinniarfissanut marlunnut qinnuteqarnikuuvoq. Ataasinngorpallu atuariartortussaanngilaq ilinniarfissaminullu qinnuteqarfiata aappaa aallartereermat ilinnialerfigissallugu kingusinaarpoq. Kisianni aallartereernikuugami atuarfissaagaluarpoq. Aap. Kingusinaareerami aallartereerami naameereerakku tassami bekræftertussaagami qangali aallartikkusunnerlugu. Taava naameernikuuvoq. Naligallarpaasussanerlugu. Naalakkersuisoqarfiup niuernermillu ilinniarfiup akornanni susoqarpiarnersoq ilinniarfiup siulersuisuisa qulaajarniarlugu ilinniarfiullu piaarnerpaamik aallartinnissaa qulakkeerniarlugu ilinniartitaanermut naalakkersuisumut saaffiginnissuteqarput. Qanorlu pisoqarsimanersoq naalakkersuisoq misissuilluni allappoq. Qanorpiaq pisoqarsimanera maanna misissorneqarpoq. Siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaa qularnarniarlugu. Uannut naalakkersuisutut pingaaruteqarluinnartuuvoq inatsisit maleruarneqarlutillu ataqqineqarnissaat. Taamaammallu uannut pingaarnerpaavoq pineqartup iluani malittarisassat tamanut atuuttussamik erseqqissarneqarnissaat. Ilisimatusarfimmi ilisimatuutut ph.d.-nngorniarsinnaaneq 2001-imi aallartimmalli ilisimatuunngorniarlutik allatsissimasut aatsaat taamak amerlatigipput. Ukioq mannami 23-usut professori Ane Merrild Hansen Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngornianut pisortaq oqarpoq. Ph.d.-nngorniarneq ilinniagartuutut nunatsinni anguneqarsinnaasut annersaraat nunani tamalaani atorneqarsinnaasoq. Ilisimatusarfimmi ph.d.-nngorniarfiup Nunani Avannarlerni Universitetit arfineq-marluk suleqatigai. Nunatsinni 2001-imiilli ilisimatuunngorniartoqarsinnaalermat ilisimatusartut 13 ph.d.-nngorsimapput. Nunavummi Naalakkersuisut Eqalunni Nuuk aqqutigalugu sukkasuumik internetteqalerniarput. Tamannalu nunatsinni atuisunut iluaqutaasinnaasoq Tele-Postimi tamakkiisumik tuniniaanermut pisortaq Flemming Drechsel oqarpoq. Immap naqqatigut kaapili atulermalli ajornartorsiutittat ilagaat taassuminnga atuisut inuit ikittuinnaagatta. Taamalu immap naqqatigut kaapilimik atuillutillu ingerlatsinermut akiliisussat amerlinerat iluaqutaassaaq, Flemming Drechsel oqarpoq erseqqissaallunilu. Kalaallit Nunaanni internettikkut attaveqarneq allanngornavianngilaq, immap naqqatigut kaapili naammattumik piginnaasaqarlunilu atuisoqarsinnaavoq. Tasiilami ajornartorsiutit aaqqiivigineqartariaqartut tusagassiutini ukioq manna sammineqangaatsiarput. Atorfillit sullissisussat amigaatigineqarlutik. Tasiilamilu sulilluni oqitsuinnaaneq ajormat unammillernartartoq isumaginninnermi suliami isumaginnittoq aamma Tasiilami politikommissæriugallartoq nassuiaapput. Sara Christensen Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi isumaginninnermi suliani isumaginnittutut ukioq kingulleq atorfinippoq, atorfininneraniillu suliassat imaaginnavissimapput. Aallaqqaammut immaqa ukiup affaa sakkortoqaaq uannut. Sulisut amigangaaratta saniatigut isaasut isaaginnaavillutik iserlutik oqariartorlutik pisariaqartitsigut atorfissaqartitsivunga. Saniatigut telefoni. Meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi sulisunik amigaateqarneq Saramut ulapitsitsingaatsiartarpoq. Taavalu innersuunneqartut oqaloqatigineqarnissaannik, tamakkulu aggersarniarlugillu telefonileриsunngortarniarlungalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmiittut kitaaniittut isumaginiarlugillu. Tasiilami ulluinnaat ulapaarfiusarneri politeeqarfimmi politikommissæriugallartumit aamma ilisarineqarput. Men det er jo et pres, vi er vant til. Ulapinneq sungiusimavarput, ulapiinnavittaratta ulapputigisartakkattalu tusagassiutinut saqqummiunneqarnerisa kingorna ulapinnerulersimanngilagut. Janik Queip naapillugu apersornerani suliani pissutigalugit kiinnani takutikkusunnagu oqaatigaa. Taanna nunatsinni politiitut ilinniarsimasuuvoq ulluinnarnilu suliarisartakkani oqimaatsut soraareeraangami iperartarnissaat pikkoriffigisariaqartarlugit oqarpoq. Når du har snakket med nogen og sigtet dem for nogle Inuit sakkortuumik pinerlussimasutut unnerluutigineqartut suliffimmi oqaloqatigereerlugit akunnerup ataatsip kingorna pisiniarfimmi naapissinnaasarpagut. Taama pisoqaraangat imminut eqqaasinniartariaqartarpunga innuttaasutut allatulli erneralu imaluunniit nuliaralu pisiniarfimmiillunga politiituunngitsoq. Tamannalu unammillernartarpoq. Og så når du møder ind klokken 8 næste dag og tager politikasketten på, så er det sådan, du arbejder. Aqaguanilu ullaakkut suliartoqqikkaanni politiitut sulineq ingerlateqqittarpara. Tamanna ajornakusoorsinnaasarpoq pissutigalugu inuit politeeqarfimmi politiitut sulisuusunga ilisimavaat. Naak tamanna Janikkimut ajornakusoorsinnaasaraluartoq Tasiilami innuttaasut ataqatigiilluarsinnaasarneri ilisimalluarpaa. Men jeg oplever et lokalmiljø, som kan stå sammen. Innuttaasut maani pisariaqavikkaangat imminnut ataqatigiittarnerat malugisarpara. Arlaat navianartorsiorpat imaluunniit ajornartorsiorpat imminnut ikioqatigiittarput. Tamaani matut tamarmik inunnut tamanut ammapput. Tamanna maani nuannernerpaajuvoq. Taamatullu ulluinnaat ulapaarfiusut oqilisarneqassappata avataaniit Tasiilamut amerlanernik suliartortoqartariaqartoq Sara Christensen naliliivoq. Tasiilami kivitseqataassagutta sulisut amerlanerit pisariaqartippagut. Maani nunaqartussat, innuttaasut nalunninngitsut. Soorlu aamma ajussanngeqaaq oqaasii nalunngilaaraanni. Tasiilami meeqqanut ilaqutariinnullu sullissivimmi inunnik isumaginninnermik sullissisutut atorfiit tallimaapput. Maannalu atorfiit aalajangersimasut marluk inuttaqarput. Atorfiit pingasut paarlattaasunik inuttaqarlutik. Taama Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu pisortaq paasissutissiivoq. Meeqqat sakkortuumik nalaataqaraangata tarnip pissusaanik ilisimasallit oqaloqatiginninnissamut pikkorinnerulerusupput. Sakkussaqarnerulerusullutillu. Taamaammat kommunini tarnip pissusaanik ilisimasallit peqataaffigisaanik meeqqanut oqaloqatiginneriaatsit pillugit Qaqortumi pikkorissarput. Kommuneqarfinni allanilu tarnip pissusaanik ilisimasallit meeqqat ukiukitsut sakkortuumik nalaataqaraangata oqaloqatiginneriaatsinik pikkorinnerulerusupput. Jamen, i mit arbejde som psykolog i Misi, Misimi tarnip pissusaanik ilisimasalittut sulininni meeqqat inuusuttuaqqallu sakkortuumik misigisaqarsimasut naapillattaasarpakka. Meeqqat sakkortuumik misigisartagaat assigiinngissinnaasarput. Så det kan jo være mange ting. Det kan både være omsorgssvigt, Assigiinngitsorpassuusinnaapput, angerlarsimaffimmi sumiginnaanerusinnaavoq, persuttaanerusinnaallunilu. Aamma ajunaarnersuit imaluunniit ajutoornerit meeqqat nalaassinnaasarpaat. Uummannap eqqaani qaqqap ukiut marluk matuma siorna sisoorneratigut tassaarsuaqarnera meerarpassuit inuusuttuaqqallu misigisimasaat assersuutigisinnaavara. Meeqqammi aamma sakkortuumik misigisaqaraangata oqaloqatiginninnissaq imaaliallagassaaneq ajorpoq. Soorlu uanga inersimasinnaavini sullissininni nangiarilaartoorsinnaasarpara meeqqat mikinerisut sisamanut ukiullit immaqa sullinnissaannut. Taava uuma oqariartuutigigamigit taanna meeqqat mikinerisut suaneq qanoq ittuut sulliseriarnissaannut. Meeqqanik ukiukitsunik oqaloqatiginneriaatsit pillugit pikkorissartitsisoqarnerani Kommune Kujallermi ilaqutariinnut sullissivik aaqqissuussisuuvoq. Danmarkimilu ilisimasaqarfik Viden Center for Psykotraumatologiimi meeqqanut oqaloqatiginneriaatsinut immikkut ilisimatusarsimasut pikkorissartitsisuullutik. Meeqqanik oqaloqatiginneriaaseq pinnguarnikkut aamma sungiusarneqarpoq. Una pinnguaatit pisagut ukua ulluni kingullerni Kalaallit Nunaanni tulluarsaratsigit. Oqaasii kalaalinngortipparput taavalu aamma piorsarsimassutit iluanni uagut kulturip iluani tulluarsarlugit oqaasertai. Massakkummi meeqqanut sakkortuumik misigisaqarsimasunut oqaloqatiginninnermi atuakkat najoqquterineqartartut tamarmik qallunaatuujupput. Tamakku tamarmik kalaallinngorsarparput nunatsinnullu tulluarnersut suna oqaasii. Aamma uani kursernermi nalaani maani peqataasut aamma ikioqataallutik nutsikkagut aamma aaqqissoqqipparput. Meeqqanut ukiukutsinnut oqaloqatiginninnermik pikkorissartut ilikkakkatik atorluassamaarpaat. Ja, atorluassamaarpara aamma suleqatigalu eqqaallatsiareerparput qanoq uanga nalornineq taanna, qanoq ikioqatigiiffigisinnaanera. Meeqqat ukiukitsut sakkortuumik misigisaqarsimagaangata oqaloqatiginninnissamut pikkorissartitsineq ingerlanneqartoq tulleqartinneqassasoq aaqqissuisut pilersaarutigaat. Tuluit ministeriunerata Boris Johnsonip tuluit inatsisartui tuluit EU-mit oktobarip ulluisa 31-anni ilaasortaajunnaarnissaanut atorunnaarallartinnialerpai. Tamannalu dronning Elizabethimit akuerineqarpoq. Tuluit inatsisartuisa septembarip qulingiluaaniit oktobarip ulluisa 14-iata tungaanut atorunnaarallartinneqarnissaa taamaalilluni dronningimit akuerineqarpoq. Tuluit Nunaata EU-mik isumaqatigiissusioqqaarani ilaasortaajunnaarnissaa Inatsisartut taamaasillutik pinngitsoortissinnaajunnaassagaat nutaarsiassaqartitsivik BBC nassuiaavoq. Tamat oqartussaaqataanerat taamaasilluni atorunnaarsinneqassasoq isornartorsiuisut oqaatigaat. Tuluit Inatsisartuisa Brexitsimut tunngatillugu oqartussaaffeerutsinneqarnissaat ernummatigineqarluni. Tuluit Nunaanni partiip illuatungiliuttup Labourip siulittaasuata Jeremy Corbynip Boris Johnson saassuppaa. Tuluit oqartussaaqataanerat Johnsonip atuukkunnaarsikkaa Corbyn isumaqarpoq. I've protested in the strongest possible terms. Sakkortunerpaamik partii sinnerlugu pissutsinut akerliliivunga. In with this, in simply saying that Donald Trumpip Kalaallit Nunaanik pisinnanikkersaaleraluarnerata kingunerisaanik nunarput nunarsuarmi nittarsaaneqarpoq. Tamanna takornarianik sullissivimmit Visit Greenlandimit maluginiarneqarluarpoq. Nunarput taama annertutigisumik ukkatarineqarnera iluaqutigisinnaagipput, ukiorpassuarni takornarialerinermik suliaqarsimasoq naliliivoq. Nittartakkatigut Googlekkut ima allakkaani Trump Greenland nassaasat imaaginnavipput. Aamma Visit Greenlandimit tamanna malugilluarpaat. Takusinnaavarput taanna Trump oqaatigisaa sunniuteqarsimassaaq soorlu Instagramimi taavalu Facebookimi. Ukua alakkaasut qaffariarneri annertungaatsiartumik malugaarput. Ukiorpassuarni takornarialerinermik suliaqartup qularinngilaa Trumpip nutaarsiassatigut oqariartuuteqarsimanera nunatsinni takornarialerinermut iluaqutaasinnaasoq. Men det, der er spændende her i Trumps sammenhæng, det er jo, at Trumpimut tunngatillugu soqutiginartoq unaavoq, naalagaaffiit allat soorlu India allallu Issittumut isiginnilersitseriasaarmat. Det arktiske område. Nutaarsiassatigut Kalaallit Nunaat sammineqarnera allatigut aamma iluaqutissartaqartoq Erik Bjerregaard isumaqarpoq. Det er jo altid svært at få adgang til Kalaallit Nunaat pillugu nuannersunik aviisinut saqqummiisitsiniarneq ajornakusoortarpoq. Et eller andet, og her om Grønland. Illuatungaanilli nunanit allanit soorlu USA-miit Europamiillu nunatut tikikkuminartutut saqqummiunnissaa pisariaqartoq takornarialerinermik misilittagallip oqaatigaa. Og det er også med til at fastholde bevidstheden. Kalaallit Nunaata ajornanngikannersumik tikinneqarsinnaanerata ilisimaneqarnera attanneqartariaqarpoq. Nunarput ukkatarineqarnerulernera takornarialerinermik sullissivimmit atorluarniarneraat apeqqutigigatsinni tamanna pisortap qularutiginngilaa. Massakkorpiaq aamma eqqartorparput qanoruna soorlu assigiinngitsutigut taanna alapernaaneq nunatsinnut tunngasoq qanoruna atorluarniarneripput Visit Greenlandiminngaanniit. Trumpip Kalaallit Nunaanik pisinialikkersaarnerata kingunerisaanik quiasaarisartoq tusaamasaq Conan O'Brien nunatsinnut tikeraarpoq. Conan O'Brienip TV-kkut aallakaatitassiassaa Visit Greenlandimit aamma isumalluarfigineqarpoq. Aamma massakkorpiaq Pilersaarusiussavarput suna tullinnguutissaneripput. Tamakkuupput pingasunngornermi Qanoruukkut ilanngutassaatigut. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaallutillu isiginnaarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.